si la gloire de ce taureau de Camargue s'est inscrite dans le bronze, dans la pierre, elle s'est aussi inscrite, et encore plus souvent, sur le papier. Poète, gardien et manadier, le marquis Folco de Baroncelli, que nous avons déjà vu au début, lorsque nous parlions du taureau Provenzo, de son mas de la Marée, près des Saintes-Maries de la Mer, s'employait à redonner vie à nos traditions taurines et camarguaises, tandis que s'illustraient trois célèbres taureaux, le Paré, le Provence et le Sanglier. Voici un extrait de son poème « Le taureau », traduit du provençal. Un soir de l'automne dernier, à la recherche d'une vache vagabonde, je m'enfonçais sur le tard et en dehors des pistes. La lune paraissait, ballon de sang qui nage, au milieu d'un nuage empourpré. Tout à coup, mon cheval dresse les oreilles. Une ombre géante se traîne. À 20 pas devant moi, sur la terre blanchie par le sel, le taureau de la légende, le sphinx vivant, s'est arrêté, dardant la flamme verdâtre de ses yeux ronds sur les miens. Gardien, me disait l'énorme bête, garde ton trident à l'étrier et sois sans émotion. Tu as fait plus qu'il n'était possible pour sauver du chaos l'antique et brune race. Tu demandes qui je suis? Je suis le taureau. Je suis le taureau qui, depuis l'Asie jusqu'aux forêts de Ligurie, a régné par la joie, par l'art et par le sang sur les peuples méditerranéens. Mon image orna les temples assyriens et j'ai donné ma force aux Romains. Aujourd'hui, j'ai pour temple des grandes arènes où la foule réclame les tridents. Au Sainte-Marie, quand vient le mois de mai, ainsi qu'il y a 3000 ans, je rassemble le peuple gitan. Au final, le taureau s'adresse à toutes les gens de Languedoc, symbolisé par l'étoile à sept branches du Félibrige. Race, doc. Tant que tes jeunes hommes garderont foi dans le taureau, je te le promets, je serai ton talisman et ton bouclier. M'incarnant dans ta foi, aussi véritablement que je fus Apis, je serai pour toi le Provence, le Paré et le Sanglier.